Агәырӷьаратә еилатәара иалагаанӡа Ахьӡ-аԥша апарки Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынбеи иҳаҭгәынқәа рҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан, анаҩс аныҳәатә усмҩаԥгатә хацыркын. Аилатәара аартуа аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аиҳабы Аркади Џьынџьиа зегьы ирыдиныҳәалеит рзанааҭтә мшныҳәа. Иазгәеиҭеит, аҵиаақәа рыхьчаразы дара рнапы иану шмаҷым. Русура ахықәкы хадақәа ишреиуоу, аҵиаақәа рчымазара хацзыркуа амзызқәа ианаамҭоу раанкылара, аҭыԥантәи ашәаԥыџьаԥ иаԥырхагоу ахәаҷа-маҷа ашәырқәа ирыланы ҳтәылахь рҭагалара алмыршара. Иара иазгәеиҭеит иахьатәи аамҭазы аус шауа алабораториа, уи иахәҭоу амаругақәа рыла ишеиқәыршәо. Акарантин хылаԥшра хара маӡамкәа маругақәа рыла еиқәшәоуп, алабораториа ҿыц аҳәынҭқарра ҳацхраан, алабораториа ҿыц ҟаҳҵеит. Иарбан еиуеиԥшым ахәыҷы-маҷақәа, ачымазарақәа зегьы иахәаԥшыртә иҟоуп. Нас ақыҭа аус зуа иаҳҳәап, уажә открытый, закрытый грунт ҳәа иҟоу, уа атомат ахьыҟарҵо ауп, анаш ахьаадрыхуа ыҟоуп, иара ус ацитрусқәа рҟынтә иарбанзаалакгьы ачымазара бааԥсқәа рахь, аҳәынҭқаррахь ицәырҵыр, иааир. Ҳара иҳамоуп аҩныҵҟатәи акарантин хылаԥшра ҳәа иҟоу, аус зуа, аҵарадырра бзианы измоу, абри 3 километрк азона ҳәа иԥхьаӡоуп уажәы аҳәаа Ԥсоу. Игәарҭоит аинспекторцәа, абри аҳәаа иалаӡам, абри 3 километрк иалагӡаны, џьара акарантинтә иаҵанакуа ачымазара бааԥсқәа рахь ицәырҵыр, иааргоит абри образецқәа. Уагьы иҳамоуп ҳара експресс-лабораториа, ирласны уажәы аидарақәа анцо, ирласны амашьынақәа нымхарц азыҳәан, иаразнак убра џьара проблемак ыҟазар, ачымазарақәа цәырҵызар, експресс-мед лабораториаҟны игәаҭаны, уи ашьҭахь уажәы уа ирзымҳасабуазар, аха арахь акарантинтә лабораториа ҿыц иҳамоу аҟны уахь иаарышьҭуеит, нас иахәаԥшуеит. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә акарантинтә хылаԥшра еиҿкаан акырӡа иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы. Усҟан имаҷын ари азанааҭ ала аус зуаз. Аамҭа цацыԥхьаӡа аҳәынҭқарраҿы еиҿкаатәын аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә акарантинтә хылаԥшра. Маҷ-маҷ аспециалистцәагьы еиҵарааӡо иалагеит, иахьазы араҟа 100-ҩык инареиҳауп аус зуа. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иҟоуп аҟәшақәа. Аҳәаақәа рҿы акәзар, иҭаргало ашәырхкқәеи аҳәаа иахыргои ахылаԥшра ӷәӷәа рырҭоит. Араионқәа раан ҳрылсны ақыҭақәа зегь гәаҭаны, аҵиаақәа ичмазаҩума, ичмазаҩума, убырҭ зегь гәаҭаны иахьа ишақәнаго, нас аҭыԥ аҟынӡа инаҳгоит. Ус, урҭ азыҳәан зегь раԥхьаӡа иргылан иудыруазароуп, изакә хықәкыс иамоу, изакәу, закә чмазароу, иарбанзаалакгьы узызнеиуа ишақәнаго, ишиашоу узнеироуп. Агәырӷьаратә еилатәара иалахәын Урыстәылатәи акарантинтә маҵзура ахаҭарнакцәагьы. Дара адныҳәаларатә шәҟәқәа ирыԥхьеит. Анаҩс аиубилеи мшныҳәа аҳаҭыр азы гәыԥҩык аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә акарантинтә хылаԥшра аусзуҩцәа чынла ишьҭыхын, иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.